Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my audio, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this my channel and to my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. If you never say subscribe, wetin you dey wait for? Kindly press the subscribe button and the bell sign, because in this channel, I dey always dey bring latest updates, current news, ogbonge matter as e just dey happen. So my people, today I wan really talk about the victory wey our amiable governor, Governor Obaseki, really get for this election. In fact, God is wonderful. God is great. If not be God, wey be say e stand beside, wey stand gidigba, wey say either APC like it or not, dem no go ever defeat our amiable governor. Ate Wegbene, as Benin dey talk am, wahala for dey o. But to God be the glory, say such thing like that, e no fit happen. This very guy wey una just see say e hold bundle of money so, na as I dey search for social media o, na I take come across so many lot of videos where APC supporters, APC people be take carry bundle bundle of money wey dem be wan begin dey use take dey buy vote. And as dem do am reach, dem no succeed, dem no win. God come dey expose dem. My people, if una really see the way wey this election really be, many of you can testify to it that this election wey really take place few days ago, which was on the 19th of September 2020, we never see this kind of election before. It was election that people have right to vote who they want to vote for. And after the winning of our amiable governor, hey, all Edo State shake, even up till now, celebration is still going on. That is why it's always good to be a good governor. When you are a good governor, your people will always stand for you. Either in the time of rain and sun, they will be there for you. This have make our amiable governor to really know say, yes, Edo people love him. No matter how they want to talk about him before, because there are many people wey dey talk say Governor Obaseki no dey try, Governor Obaseki na this, na that. But today now, all of them end up in shame. They are all in shame. Disgrace follow them. As they do bribe and corruption reach for this election, wey be say thousands of Edo people dey celebrate today. APC still end up to become a loser. They lose in shame, they lose in disgrace. Wetin Adams Ali Oshiomhole wan come do now? Eh? Make una see o. Governor Obaseki wey no even spend dime. His supporter no put dime. Abi una see where PDP people take carry money come go dey share? If una see, make una let me know. Me myself, I no see. As I search reach for inside social media, I no see anyone. But the major people where their video full everywhere, where they dey catch red-handed with bundle of money, na APC people. And as they do am reach, they end up losing the election. They were not able to have a freedom. They were not able to manipulate any manipulation wey they first dey manipulate since. They wey dey call themselves tiger and lion. Many of them no see where to rule, as in to really show, to display their tiger and lion mentality. Everywhere were security tight. Everywhere, oh, gidigba. APC, they just end up like wetin I go call am? They just make yele. They no even get say again on that very day. God is wonderful. God is great. This time around, e go make them to know say Edo State don had enough of their nonsense. It has been long that they have always been using their power on Edo State, on Edo State people. But this time, Edo State people prove them all wrong. Say no. Na forward, forward. Nobody go follow that their way wey they take dey brainwash people any longer. See right now, APC is nothing. Very soon, they need to close that APC party for Edo State. Nobody want to belong to that APC anymore. I know say some people go still come out o. Wetin una think? Many of APC people go still dey get power say yes o, APC, APC for life, APC. Where APC for be for life? APC is for zero. PDP is the movie train now. Governor Obaseki, so very happy for him. Right now, I so much know say the way wey many of we Edo State people take stand with am. In fact, our amiable governor himself no even believe say this kind thing go even happen this way o. Everywhere, Edo in diaspora, Edo in all over the world. How many population support APC for this diaspora? Na only few. Na only few. Just see, bribe and corruption. Na dem take dey do all those votes wey dem dey do since o. Even during the time wey our amiable governor first win, for the first time wey e take enter governor, the way wey Edo people take celebrate am for this one, ah, e totally different o. Both old, both young, both baby, everywhere celebration. See, tiger and lion people, where are they? Ogbane, e don already complete. 4 plus 4, 8. Ogbane. No retreat, no surrender. Na PDP dey right from day one. You see, my people, this money wey dem go dey share before, go dey buy vote from people wey wan vote. Na all this kind one dem take dey corrupt our state. After dem don carry million, million, million come out, wan go dey share am for people wey dem wan go take dey buy people vote. At the end of the day, when dem don finally win, dem come dey carry all the money wey dem go carry as loan, come go dey pay. Dem no go gree wan make dem work for Edo State any longer. This time, nobody, unless na only hungry people, na im go want make you just say, okay, make im collect money from all those corrupt politicians. Or dem go fit still collect am o, in as much maybe they are not hungry person, dem go still collect that money, still end up vote for who they wan vote for. Ah, my people, this na very big shame for APC. APC, lot of them wey dem catch. E no be shame and disgrace, dem come take end am all? Eh? All of them don enter house now. Tiger and lion, eh? Wey be say at that very day, dem no come fit do anything again. In fact, Edo people to the world, Edo State people too much. Edo State people no dey carry last. Like, oh, this one, we prove ourselves to the whole Nigeria people say yes, Edo State people get power, dem know who to vote for. Edo State people no dey for that time of wey dem dey rig election again, wey dem go take use money take dey bribe people. Many of una go stand for inside social media say, ah, lot of APC people wey dem catch with money, dem catch dem red-handed. Who send una? Dem go say na their chairman. But as dem do all of this thing reach, dem still end up to lose the election. To God be the glory. Right now, our amiable governor, he know say Edo State people really want am. Dem want am, and this is the time he will be ready to really give much to Edo State people. So my people, as I come across this very update where this guy dey catch am with money, thousands of naira with his hand, and e come happen to be say na APC person na e be, na say, ah, make I bring am come here o, make una come see hear the gist as dem take dey catch all the APC people wey be try their best to take go buy vote from innocent people hand. At the end of the day, they all still lose it. So my people, what you think? Put your comment, press the like button. See you in my next update.